Nagaland manu khan aji laga last reels tu sai sabi. Kile koise koile, apni khan nimite aji last reels dia laga ase ami etu. Sob manu moi ke phone kuri ase, kenoka hoise, ki hoise, ki reason ase, ki hisab para kotha koa laga ase. To moi sob ke reason ekta kobo. Sabi, ekta video to kiba hoi kena mistake hoi kena hua laga ase, understanding mistake hoise. Itu pura moi next video halise. Itu pichote apni khan bi call korise koile moi bi dukh pai kena ase. Moi bi digdar hoi ase. Kile moi bi ekta kiba na hoile kiba ekta business kori kena chola laga manu ase. Moi bi ekta business te thake to sob somoi anytime moi video te thakibo napare to na. Itu pura moi sobke ekta message dia laga ase. Kile koise koile apni khan eneka full information janibo bisarise koile itu juntu manu laga photo lagai kena ase moi poila video te, itu photo laga manu tu ulai kena apni khan taike camera laga samne te ani kena apni khan kotha koribi. Itu piche tu full reason jani jabo apni khan ki ase na ase, kenoka hoise nohoise koi kena. Ene misa misi ami ke phone kori kena digdar dibole kam nai tu na. Itu pura sobke request kori ase, apni khan misa misi ami ke phone nokoribi. Aru sabi, manu laga mukh pura bujibole pai je itu kun manu ase, bia manu ase na bhal manu ase, apni khan nijor nijor proman hoi jai. Kile comment te moi bishi saise, sense thaka manu khan, sense nathaka bi manu khan bi saise moi, dimag nathaka manu khan. To itu pura moi aji laga video tu iman tok khotom koribo, sob share kori dibi, tata, bye bye.